Mariata nengor Thompson osoro. Njeno monto human rights igaga mocho Kisii. Issue nera ya beire ekoba enkongu ase ensi ito ya Kenya. Ase abanafunzi bagusamba chiskuru. Chiskuru cha sambi chinyinge sana paka chiskuru chichibwata marieta maya, chibwata masoma maya, abana barurororo tubwate viongozi koru chiskuru echo. Mune skuru maranda ya ire robotuko. Egento kire tofereti ku understand muna entu abananchi kurese government yetu ya Kenya. Rani omotetoko teina magwa minister magwa tamanyeti ninki kegenderete inja samareta ngoro kumumanja nai kurwa sense moye ward ya Masimba se county ya Kisii. Amangana yogo samba chiskuru itoroje nga yachakire gutumeka bune njireyemo abantu batayete gwetajirisha togonte binga eskuru yeme chake kuya arafu echinde chimanye kubwati chirobekane nga gwikera bonige serikali tiranyara nganki gekogera chiskuru chikunyara koba chikoya ase ministry ya education rasimanga okorolekana kwabeire nga okubwatira na nkorororo anena as chief principal chigo squeeze abantu bako ba transferred from nowhere abantu squeeze mbali korerwa assessment isaine ngomuntu na isaine ko bosene principal omuntu okoba bwate gosene godfather se government igakurusi kuskuru ende yonsi irobe principal segete kwanyoranga enjera ya tokire abantu abakutumeka eri kweneke ngaba ekidiri cyabo cyanyare ko bachikogenda through omweshimiwa Magoa ayore minister ya education gwikira boniga ni maitenga no manyete ngangi kegenderete na nne mononyo bubago buga bwanyare ko bogoso chiskuru ingi gekogera internal security ayo mweshimiwa Matiang'i otaranyara ko bogo gekogera nkora ngangu imukire getambokero asikire gento ikunyara ko bake okorekana lakini ingi kiragero tebe ngaboniga turanyara kumanya ngangi gekogera chiskuru chiko igwikira boniga abayiburi bago chandeka abayiburi ne school fees bakorigia gosine chiskuru bakunyara ko bagwakana aya as chiskuru echenyare ko bachikoya asibese jiga banafunzi bako tumba gende kabaira nena chirocho mboe ne kitubwate nganchons chiko chikunyara ko bachiko tumeka na andengi kiagerire mwatumira abantu mongo tebanga barete chibesa in cash form batari kuwakana direct to school account egekogera mwamanyire ngabono gabo ngo chigosiekera umure mwanyorenge ine njira yoka muranyara ko bokonyora chibesa echo iko tutagete ministry education imo kiege tambo kiriko kwene kinga ondebwenzi uchikobe principle from now again tekekene no parliament law have amended batebenga onde bwenzi okobe principle ras mwetere vetting eretara asamaliete ngor Godfather Vincent Masira kurwa Bus Central Ward Kisii County injenar kora kwanere gori skuru chiko samba 1 2 3 number 1 kare etwaga abaru bagajori class prefects na ubarenge spires chia abaru bako but the what's going on in the schools. Lakini siku hizi bono koranga no need yoko jara bana abukiagera strike chiko samba chiskuru chia buchire mono. There is this policy a government yako teba ne skuru kere ya sambiru abanafunzi na bagwakana ingi kirawe bobe a principle kuorganize abana basambe skuru asago cha okore renovation ya 300 aros 5 million. What's wrong on that? So we need investigation ekoru as chiskuru chito asa mangana yogo samba. For instance, eskuru edome ya moya sambiru bono muna Nyamira boys ya yet edome ya moya yet eskuru eri abana batatu wakuru na 300,000 each abana let's assume abana bale 1,500 kira abana bale 1,500 that is 4.5 million chire clean. Eskuru eri ngokorete assessment ya damage ya korire asije domweli tumanye kurwo tobasuwa dino maene eskuru eye abana batakirwa kana 3,000 each the 4.5 million ngai chikochi edom na ya muyete na dom ta ye ya yete bakekawa it is just eminto byarenge mali na biyete nerangi gwaka eire 4.5 million 4.5 million nega ntoko tenia korapa era osiku swali egento eke the national government National Assembly
goikegende erigereri erore those policies chiba amended chiro sigubuya chigoteba iga esukuru ende osikia yire omonto okorokune principle atake responsibility amang'ana yoko sieke ruchirupo mama ya kochaka kurige nsemo yoko nyora chiruti cheino ntoba manyete ige ministry education make sure nga mwanyore nsemo ege kogera bible nko umia bare na bande batebire ngamba bwati besa bagwakana ekiagera nga bamanyire nga ino bokora bwino moko nyara komo gutumika eko to ndenge class yekemo ngero seri go 2 million ine korobe bungaro monta kwagaje